Nippon Hoso Podcast Station. Today we are continuing with Chiikawa, なんか小さくてかわいいやつ or Chiikawa. This week's phrase is 泣いちゃった、怖くなった、ダメそうだったらさ、リタイアすればいいよね。So in English, you're crying. Did you get scared? If you think you can't do it, we should just retire then. 気づかなかったです、この違い。T をサイレントにするとどっちもキャンになるんだっていう。怖ー、頑張って。Anime English Club with Sally Amaki. Hello everyone and welcome to episode 53 of the Anime English Club. I'm your host Sally Amaki. 今週もよろしくお願いします。We've got mail yet again this week. Thank you so much. メールが届いているので読みたいと思います。まずネームまっちゃん、ありがとうございます。 Hello サリーちゃん Hello、気になったのですが、英語を話している人は身振り手振りが多いように感じるのですが、文化的なものなんでしょうか。日本語話すときは身振り手振りはあんまりしないような気がします。サリーちゃん的には意識されていますか？確かになんかだいぶパッションなんですよね。これ言うんですけど、もう英語話すときはパッションでさえいけばこうなったんですけど、本当になんか手の動き込みで話せば何でも伝わるので、意識はしたことないんですけど、なんだろう、でもそれこそだいぶ外画とか見てると、その吹き替えとかでよくその吹き替えの方がだからみたいな、最初とか入るじゃないですか。あんま日本語って入んないじゃないですか。でも英語って本当に入るんですよ。なんかとかだからみたいな感じで、ちょっとブレスが入ったりしたり込みで、なんかね、だいぶいらぬものが多くてだいぶ本当にいらぬものが多いんですけど、手が動く理由は何だろう。性格上なんですかね。I know とか、わかるの時もわかるなんて言わないですもんね。I know とか。でも今喋って感じたのは、なんか日本語はあんまりなんだろう、私とかっていう言葉がなくてもなんか結構成立するじゃないですか。例えばわかるとかも、私わかるって言わなくていいじゃないですか。でも英語って I know とか言わなきゃいけないので、多分だいぶそれで I know とかなんかもう結構自分に指さすとか、なんか彼がとかもなんか、例えば彼が知ってたって言ってたよみたいな時にも、別に彼がって言わすとも、いや知ってたって言ってたよって言えるじゃないですか。でも英語だとHe said he knew みたいな、なんか誰が何をしたかって言わなきゃいけないので、だいぶそれによってなんか何かやっぱその何に対して話してるのかっていうのを言葉でも体でも言い表そうとしてるのかなって思うのと、ただ単に文化的なものだと思いますはい、ということでぜひね使ってみてください。確かに日本だとだいぶうるさいとは言われるんですけれどもね、はい、おすすめです。やってて楽しいですしね。はい、ということで Today we are continuing with Chiikawa, なんか小さくてかわいいやつ or Chiikawa, and this is the last episode we're going to be covering Chiikawa, so please stay tuned until the end. So for those of you that do not know, Chiikawa is a manga series by Nagano. It began serialization on X in 2020 and was published in book form in 2021 and has been adapted into an anime since 2022. It's a short-form series that depicts the fun and sometimes a little heart-wrenching daily lives of Chiikawa and friends as they live their lives while working jobs like weeding and subjugation. In our last episode, we looked at a line from episode 108 and talked about expressions for worrying about someone else's exam results and the cultural differences of yurikara between Japan and overseas. Hi. Honestly, I know Chiikawa has been very popular the past few years in Japan, but it literally came out of nowhere. もうどこからか、なんかもう徐々にというよりかは、ある日起きたら世の中がちいかわだらけになってたんですよね。これ本当にこれどういうことですか？
どういうことですか？私が気づいてなかっただけですか？なんか本当にある日急にですよね。徐々にとかじゃだってその前モルカワばっかでしたもん。ゲーセンとかめっちゃモルカワばっかで急に瞬きしたらちいかわに全部変わっててと思ってびっくりしましたがね、もう本当に急激に爆発的な人気ですね。 Very popular, literally came out of the blue。 はい、これもcame out of the blue っていうのはもうどこからかわからないけど急に出てきたみたいなのを came out of the blue って言います。はい。So the line we're diving deep into today is from Hachiware。 泣いちゃった。怖くなった。ダメそうだったらさ、リタイアすればいいよね。 So in English, you're crying. Did you get scared? If you think you can't do it, we should just retire then. So this line is from episode 129. The trio of Chiikawa, Hachiware, and Usagi are on their way to a job to defeat a powerful enemy. Although they arrive at their destination feeling tense, Chiikawa starts to cry. This is what Hachiware says to Chiikawa at that moment. Hi. So looking at this phrase right now, and from me knowing the manga panel, I wouldn't really translate it like this. So Hachiware is saying you're crying, but in the manga, Hachiware is not really saying you're crying to Chiikawa. Is Hachiware a he or a she? I keep saying like he, but like I don't know. So, but I don't want to say it's. I'm gonna say Hachiware. So Hachiware is kind of just like saying it as a statement, like somebody's crying. You know, he's not really saying it to anybody. So in this case, I wouldn't say you're crying. I would translate it to he's crying. Like, you know, he's making a statement out in the open. ハチワレが別になんかちいかわに向かって泣いてるのとか泣いてるねって言ったらYou're crying あなた泣いてるねって訳すんだけど、この場合泣いちゃったは別にちいかわに言ってることではなくて、泣いちゃったって言ってるので He's crying で私だったら訳しますね。 Oh no, he's crying みたいな、もう現状を説明しているフレーズとして。 Next is if you think you can't do it, we should just retire them. I don't think I would say we should just retire then. If I was a translator, I would say we could just retire. ハチワレがこのシーンではリタイアすればいいよねって言ってるので、すればいいよねは私だったら should じゃなくて could にしますね。should だったらリタイアした方がいいよねとかリタイアした方がいいよっていうことになるので、ダメそうだったらリタイアすればいいよねは If you think you can't do it, we could just retire のリタイアできるよの方の多分ニュアンスなので、私だったら should を could に変えますっていうのを長々と話しましたけれどもまあこのフレーズを見ると Let's break down some vocab. So You're crying. 日本語のセリフは泣いちゃったというふうに今目の前で起こったことを過去形で表現していますが、英語では You cried ではなく You're crying って現在進行形で表現します。はい。泣いちゃった。確かに泣いちゃった。泣いちゃった。You cried. You cried. これなんでなんでしょう？ You're crying. 泣いちゃった。確かに You're crying だったら He's crying と You're crying だったら泣いちゃってるになるけど泣いちゃった、だから本当先ほど言ったみたいに現状を説明しているだけなので、泣いちゃってるじゃなくて泣いちゃっただから Oh he's crying or he started to cry だから直訳すると He started to cry ですね。 He started to cry He started to cry だったら過去形になります。泣き始めた startedが過去形になるので He started to cry なんですけど、多分そんなに尺も長くないしHe started to cry とか書いちゃうとちょっとなんか言ってる言葉と読まなきゃいけないのが長くなっちゃうので変えてるだけだと
思いますね。アニメってだいぶ多いんですよね。なんか尺と本当に言いたいことを言うとだいぶ長くなっちゃうので、ちょっとだけ訳し方が変わることとかもあるので、この場合は泣いちゃったは過去形だけど英語で訳すと現在進行形になってるのは直訳ではないですね。はい。He started to cry or he's crying, he started to cry が直訳になります。はい。Next is Did you get scared? Did you get scared? は怖くなったという現状の、状況の変化を表すのに get を使うんですけど、Did you get scared? Or Did you get scared? Did you get scared? Did you get frightened? Frightened は frightened is a bit more harsh than scared. Like frightened はなんだろう、怖いのなんかもう一段階上なような気がするんですよね。I was scared versus I was frightened. Frightened はもう本当になんかもう怖かったみたいなぐらいのニュアンスです。なんか言葉としては類義語なんですけど、気持ちというかニュアンス的には frightened の方が大きいですね。Did you get scared? Did you get scared? Did you get scared? Did you get lonely? とかもなんか寂しくなっちゃったもう Did you get lonely? 怖くなっちゃった Did you get scared? あとなんだろう Did you get hungry? お腹空き始めちゃったとか Did you get thirsty? 喉乾き始めちゃったみたいな、なんか状況の変化、何かをし始めちゃったみたいな、なんかその感情を抱いてしまったみたいな感じのニュアンスですね。だから恐怖を感じ始めてしまったみたいな感じの Did you get scared? って使います。はい。Next is retire. So ダメだったらリタイアすればいいよねの retire。だからリタイア retire。リタイアは直訳してるんですね。So if I were to translate it, retire is correct, but I would say we can just give up or we can just turn back. 戻ればいいよね、戻っていいよみたいな、ダメそうだったら戻ろうよみたいな turn back. And drop out は抜け出す。drop out. We can just drop out. 抜け出してもいいよ。でも drop out は何かに入っていてそこから抜け出すことだから、だから学校を退学するとか学校を辞めることも drop out とか言うんですけど、この場合みんなでリタイアするならドロップアウトじゃない気がするんですよね。ちいかわだけ一人だけ帰るんだったら You can drop out。 この3人いる中1人脱落していいよ。だからほぼ脱落みたいな感じですね。なんか3人でドロップアウトするんじゃなくて、なんか1人だけスンといなくなるので drop out。 You can drop out。 はい。で3人一斉に辞めるんだったらWe can turn back, we can give up, we can quit。Quit はやめる。Give up は諦める。Drop out は脱落、抜け出す。Turn back は引き返すですね。全部ニュアンスは一緒なんですけど、なんかシチュエーションによってはなんか一番適するものが自分的に、人間としてあると思うので、どれ使ってもいいんですけど、自分のなんかギブアップって言いたくなかったら、ちょっと諦めるって言葉使いたくなかったら、シンプルにもうやめるとか turn back とか、あとなんだろう we can think it over、 もう考え直してもいいよみたいな感じもだいぶなんかやめるっていうニュアンスはあるんですけど、やめるとか諦めるほどなんだろう強い言葉じゃないみたいな、もう一度なんか考え直そうみたいな、はい、感じですね。 we can think it over。 はい。引退みたいな。そうですね。そう、確かになんかだいぶ日本語の英語の言葉をそのまま日本語にリタイアとかって持ってくる言葉で、だいぶ英語で同じ日本語で使われてるような言い方のまま英語で使うとそれちょっと違うよみたいな言葉がだいぶ多くて、この場合もなんかリタイアしようよみたいな言ったら、なんだろう本当に定年退職みたいな感じの、もうなんかもう頑張ったもんねみたいな感じのだから高校の3年生たちが
なんか部活を引退するみたいな、引退するって意味が込められてるので、この場合なんか日本語ではリタイアって言うけど、英語で言うときにはリタイアしようよとは言わないですね。はい、クイットとかギブアップとかの方が合ってると思います。はい。Next is if you think you can't do it がダメそうだったらで使われてるんですけど、私だったらこれまたこうやって訳さないなって思います。If you think you can't do it はダメだと思ったらっていう直訳になるんですけど、この場合ダメそうだったらのそうってだいぶなんかフィーリングというかニュアンスじゃないですか。なのでダメそうだったらIf you feel like you can't do it なんかフィーリング的にちょっと無理そうだったらやめてもいいような感じだと思うので、私はダメそうだったらは If you feel like you can't do it って訳して、ダメだと思ったらだったら If you think you can't do it って言います。はい。だいぶ本当に同じシチュエーションでどっち使ってもどっちも同じ感じで伝わるんですけど、本当に正しく略すんだったらこうかなみたいなぐらいなので、どっち使っても全然大丈夫です、この場合。はい。その次、other ways to say if you think you can't do it. So other ways to say if you think you can't do it. If it feels hard for you or if it seems too hard, if we can't make it. So if it seems too hard is 難しすぎると思ったらとか、if we can't make it, やり遂げられそうになかったら if we can't make it, or if you think you can't do it, if you じゃなくて if you think you can't make itは本当たどり着けると思わなかったら、if you think you can't make it or if you feel like you can't make it、この場合も if it seems too hard 難しすぎると思ったらも if it feels too hard でも大丈夫です。だから feel 丸々そうはだいぶ全部 feel に変えられますね。はい。なのでぜひなんか組み替えてみてください。でも全部正しいので、全部正しいですし、全部同じニュアンスで伝わるので、なんか自分が一番使いやすい方で使ってみてください。And now let's look at the pronunciation. This week's phrase is 泣いちゃった、怖くなった、ダメそうだったらさ、リタイアすればいいよね。So in English, you're crying. Did you get scared? If you think you can't do it, we should just retire then. Again, you're crying. Did you get scared? If you think you can't do it, we should just retire then. So pronunciation tips. Scared, cared, scared, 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 scared. The S in scared. So a lot of air is actually coming out of my mouth, like in between my teeth when I say the S in scared. So make sure so you use a lot of breath. Scared. And then when you pronounce the scared, the cared part, pretend your mouth is like a dam and the water just like flows out because you open it. So the cared. Emphasis on the K, the cared. Also, it is written in a C, but you pronounce it as a K. Scared. Hi. And next is if you think you can't do it. The can't do it, T and the can't do it, can't, is silent. So if you can't do it. But when I say the T is silent and can't do it, I don't want you guys thinking that you should pronounce it like you can do it. It is still you can't do it, but there's a difference between you can do it and you can't do it, even though both of the words you can't hear the T. And the difference is, you can. You can versus you can't. これ難しいですね。You can do it. You can't do it. You can't. You can't. So the can't seems a bit more
ねっちょりyou can't なんか you can't do it じゃない you can't you can't do it you can't do it you can't do it you can also I hear a little ちっちゃいつ in between the words so you can do it versus you can't do it so there's like a little can't do it there's a little like pause semi-pause in between the words. But if you feel like your can't sounds like a can, I would say just pronounce the T. It's not wrong to pronounce the T. So you can say you can't do it. You know, it's correct, but it kind of just like sounds a bit unnatural. But until you get used to the difference between you can and can't, pronounce the T. Just pronounce the T. You can't do it. Can't. 難しいですかね。You can do it. You can't do it. You can't. You can. You can. You can't. 難しいですか ?You can. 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 あ、確かに You can できるような can はだいぶ上がってる You can. And the can't の方は You can. なんか最後が下がってる You can. You can't do it. You can do it. これもだいぶ言い方にもよるような気がするんですけど平面に言うんだったら You can は上がって You can't は下がってるですね。いや気づかなかったですこの違い。T をサイレントにするとどっちも can になるんだっていう。怖頑張ってもうそれしか言いようがない。English is hard. But honestly, apparently Japanese is harder. So you can do it. You can do it, okay? English only has 26 alphabets, all right? So if you know Japanese, you got this, all right? I believe in you, okay? This is episode, 53? Probably fluent by now, honestly. はい。アニメイングリッシュクラブ with サリー・アマキ。So anything I want to say about Chiikawa? So I can't remember if it was the last episode or this week's episode where I said Chiikawa is voiced by real elementary school students. So the three main characters in Chiikawa are all voiced by children. And when children voice characters when they're so young, and the series has been going on since 2021, what happens is their voice changes. So Chiikawa's voice is very different right now from when it started, and I love it. I love it so much. I feel like it has so much like comedic significance to it. I feel like if it was any other series, I know several series whenever like the voice actors' voices change, they change it to like another children. But I find it so amazing that they actually kept the voice actor, and I feel like it works because it's Chiikawa and because it's like so, I don't know, I feel like it's so random and so funny. So yeah, I highly recommend you guys watch it. It's on Netflix. Some episodes I think are on YouTube, depending on the day and depending on episodes. But yeah, or if you're in Japan, wake up early and watch Mezamashi Terebi. One of my members are actually on Mezamashi Terebi, Asaoka Mao. So Mezamashi Terebi is a news variety program in Japan. It's usually in the morning, hence its name is Mezamashi, alarm clock, so Mezamashi TV. But yeah, there's this one small corner called Imadoki Garu. So it's Imadoki Garu is basically it girl, like, you know, the girl in season, you know, the girl that knows the trend. And my member is actually one of the members of the it girls. And yeah, she's been doing it for four, I think, years now. So please also check that out when you're watching Mezamashi Terebi. Mo-chan. Hi. Also, can I just say that it girl, my member, Mosuke, she loves my clothes. So basically, what does that make me? That also makes me an it girl.
I'm the it girl's it girl. Okay, so I am the ultimate it girl. So if you guys want any fashion advice, you should come to me. The AEC. Thank you. I will be waiting for you. Maybe we should have like some is there any fashion anime? We can look into fashion anime as well. なんだろう、ランウェイみたいな感じだね。はい。ということで、that is it for this episode of the Anime English Club, and that is it for our Chiikawa episodes as well. So if you miss it, please go watch it online. In the next episode, we are going to talk about 広角機動隊 or Ghost in the Shell. Oh my gosh, very popular series. I am very excited to talk about it, so please stay tuned. You can listen to Anime English Club as a podcast and on YouTube, where you can follow along with transcripts and subtitles. You can adjust the speed however you want and listen as many times as you need to get comfortable with English. Listening over and over is really the key to mastering any language. For Japanese and English subtitles, go to youtube.com/anime-english-club or just search by the title. And the Anime English Club wants to hear from you. Please let us know any anime you'd like us to cover, or for specific lines, please tell us whose line it is and which episode it's from. Or just any general English questions, please mail us in. Last week, we also had a 恋愛相談 love question? 恋愛相談ってなんだろう恋愛相談って英語でなんて言うんでしょう We had girl talk. But yeah. So honestly, we're waiting for any mail. So please email us at aec@1242.com. That is aec@1242.com. You can email me in either Japanese or English. メールは日本語でも英語でも大丈夫です。ということで3週にわたってちいかわ特集をさせていただきましたけれども、ちいかわはまだまだ走り抜きます。そして映画も出ますからね。すごい私もめっちゃ出るみたいに番宣してますけど何も出ませんが映画も出るので皆さん楽しみにしててください。 There is a movie coming out, so please, if you're ever in Japan in the near future or 2026, please stop by the theaters. And thank you for watching. See you next week. Bye. From the Nippon Hoso podcast station, this is the Anime English Club, hosted by me, Sally Amaki. This episode was written by Naoki Nakamura, edited by Nana Yoshimura, directed by Hiroshi Kochi, all from Waltz Inc. Our executive producer is Shiori Tanaka for Nippon Broadcasting System Japan.